Ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen i d-yettuɣalen yal lexmis si 11 alammi d ttnaṣfa n wass, tadwilt tacerɛit. Ara d-rren ɣef iseqsiyen-nwen Ccix Ɛebderreḥman Burbi, ara d-yerren ɣef iseqsiyen-nwen. Deg uḥric-agi n ddin, ɣer sin waṭṭan n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 26 22 90 41 44. Ḥsiɣ ara Lyas ma yella usiwel amenzu i d-neṭṭef. Linda, ṣbaḥ lxir. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Aseqsi-m a Linda? Aseqsi-inu, yella yiwen yebɣa-yi leḥlal. Ad bɣi skaddbeɣ-as. Skaddbeɣ-as. Mi skaddbeɣ akken i gulleɣ-as, u gulleɣ-as bac nesxa. Après, yuɣal nniɣ-as la vérité. Après, mi s-nniɣ la vérité akken i yumin ara. Akka, je suis sûre que tura i d-isel. As-iniɣ, أقسم بالله العلي العظيم، أقسم بالله العلي العظيم، أقسم بالله العلي العظيم, ar nniɣ-as la vérité, ar nniɣ-as tidet, أقسم بالله العلي العظيم, yiwen ma ituca-yi, c'est vrai, ssneɣ sin, yiwen ituca-yi la main-inu, yiwen iḥad yerfus-is lmain-inu, as-iniɣ, أقسم بالله العلي العظيم, ḥaca i yellan. Linda, tanemmirt, nfehm-d aseqsi-m a Linda. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Lyas. Yella usiwel nniḍen? Ṣbaḥ lxir. Allô, axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma. Nɛam? Axir d rrbeḥ, aseqsi-m a weltma. Aseqsi-inu, ma ulac aɣilif, sɛiɣ tlata iseqsiyen kan. Amenzu a weltma. Amenzu, alors, sɛiɣ yelli, tesɛa 14 ans. Ḥettmeɣ-as ussan-nni n Remḍan, 10 yyam nni qbel lɛid tameqqrant, deg-s Remḍan-is, deg-s ḥettmeɣ-as tuẓam 10 yyam. Est-ce que ur ɣliḍeɣ ara deg wayen i s-xedmeɣ? Ugadeɣ ma tɛeṭṭel ur tesɛi ara Remḍan déjà, i tečča ṭṭlaba-nni-ines. Safi, d ddin i terra akka. Nɛam? D ddin. Terra ddin, en même temps, 3 yyam-nni d-yeggran, 3 yyam-nni avant lɛid tameqqrant. Akka. Aseqsi wis sin? Alors, aseqsi wis sin bac ad d-tinim, d lɛebd yettɣawalen taẓallit, souvent ttɣawaleɣ taẓallit-iw, selleɣ-d i warraw-iw ttmecčiwen, ttɛeggiḍen, tikwal selleɣ-d i temɣart-iw tettɛeggiḍ, donc, au lieu i teɛreq tẓallit, ad tt-ḥebseɣ, neɣ ttɣawaleɣ, bac ad d-tinim d ṛṛay-agi. Aseqsi wis tlata, ma ulac aɣilif, nuɣ-d ikerri di lɛid-nni tameqqrant, dinna mi t-id-iwala wergaz-iw di ssuq, ur t-iwala ara mliḥ. Alors, mi d-iwweḍ s axxam, nrumarki yesɛa un abcès ddaw umeẓẓuɣ-is. L'abcès-nni, tḥeyṛeɣ, ikerri newwi-t-id si ssuq ulamek i t-nerr. Mais quand même, nezla-t, ass-nni n lɛid, tul deg yiḍ ur yeṭṭes wergaz-iw, ass-nni n lɛid nezla-t, normal. Cwiya, cwiya, ul-nneɣ toujours yella cugla daxel-is. Heureusement, mbeɛd yuɣal ikerri yeffeɣ-d, Allah ibarek, yesker, mačči akken i nenwa ad d-yeffeɣ, aksum am lfeṭṭa, mais buzelluf, jusqu'à présent, buzelluf-nni atan ǧǧiɣ-t congélateur, u mi t-zelfeɣ yakk, ssardeɣ-t, yuɣal l'abcès-nni iruḥ am akken yexsi. Mais amecṭaḥ yenna-d a mama, tellement netqelleq akk, yenna-k a mama, aql-i berzeq aqerruy-is di tkamyunt, ma yella, Nfehm-d iseqsiyen-im di tlata. Qqim-d ar deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef tlata iseqsiyen. Ṣaliḥa, ṣbaḥ lxir. Ṣaliḥa. Ṣaliḥa, xir? Yegzem usiwel n weltma-tneɣ Ṣaliḥa. Salam, tɛawed i tikkelt nniḍen, ad neṭṭef aseqsi, ad neṭṭef asiwel nniḍen, Lyas. Dima ɣer 26 22 90 41, ula 26 22 90 44. Di leɛḍil kan Ccix Burbi, gma-tneɣ Lyas, ad yeṭṭef iseqsiyen, isawalen nniḍen. Yella usiwel neɣ yiwen useqsi, neǧǧa-t-id tadwilt iɛeddan, yiwen gma-tneɣ Ɛebderreḥman si Mirabeau, yenna-k, yefka-d sin iseqsiyen, nerra-d ɣef umenzu, wis sin yenna-k, الفرق بين رضاعة الكبير والزميل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, yeɛni, aseqsi-agi neǧǧa-t ṣṣeḥ ɣef رضاعة الكبير. Tagi, yeɛni, ma d-tiniḍ, yebɣa ad iẓer, axaṭer tagi yiwet lfetwa akkenni i yelḥan, certain temps, akkagi ula d kra n lǧernanat hedren-d fell-as. Ya fi lḥaqiqa, imusnawen imeqqranen n ddin hedren-d belli rraḍaɛa, yeɛni asuṭṭeḍ, yettili deg sin iseggasen imezwura n uqcic amecṭuḥ. Yeɛni, wagi kan anda yiwen yeǧwez, ur nezmir ad s-nini wagi, yeɛni, ad yeṭṭeḍ, ad yuɣal من المحرمات, yeɛni, من النساء, ma yella d tayemmat, tuɣal d yemma-s, yeɛni tuḥram fell-as, ma yella d yiwet, yeɛni, yellan tebɛed, yeɛni tessuṭṭeḍ-it kif kif, yeɛni tigad-agi keččment mbeɛd muqaren lmuḥerramat min nnisa ɛan ṭariq rraḍaɛa, yeɛni tigad, tilawin ad uɣalent tuḥram ɣef lɛebd, ma yimɣur yezmer ad yezweǧ akked-s, ad tuɣal d yemma-s n ṣṣeḥ, axaṭer d nettat i t-yessuṭṭḍen. Tagi, yeɛni, ɣef acu d-hedṛen imusnawen, ma yili agrud mecṭuḥ, yeɛni yesɛa 2 iseggasen faqat. Amma ma yella rraḍaɛa nniḍen, tagi ur tesɛi ara lɛalaqa di ddin, yeɛni ur d-nnin ara fell-as imusnawen. Wagi d lmeɛna-ines, yeɛni. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Lyas, dima ɣur 26 22 90 41 44, yella usiwel, ad t-id-neṭṭef srid. Axir a gma. Azul, azul fell-awen. Axir a gma. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-ik srid deg Ccix Burbiya. Bɣiɣ ad s-iniɣ ɣef tlawin-agi ixeddmen sfra-agi deg ubrid. Anɛam? Anɛam. Tlawin ixeddmen, lḥunt iberdan, ad xedment ssḥur i kulli. Tlawin. Wala iḍelli tmeṭṭut iswali, wala ad xedmen lḥun deg ubrid, ad tedxir ssḥur, ad tedxir deg ubrid, ɣas akk tɛedda deg ubrid. Ad tedxir deg iberdan. Caf tlawin-agi, ccwaṭen-agi, acu yestahlen ara. Acu ad helken kulli deg ubrid, ad leḥḥun, wa d aẓar-is, wa helken akk lɣaci, helken akk lɣaci. Ur yettaggaden ara Rebbi. Naɛam. Ṛezqi, tanemmirt n tmedda asteqsi-ik. Ɛawed qal ad tesleḍ tiririt. Ṣaliḥa d-yuɣalen. Ṣaliḥa, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Axir a weltma. Ṣaḥa lɛid-nwen, kul ɛam wa antum bxir, ncallah. Tanemmirt, amin. Ṣaliḥa. Bɣiɣ ad d-fkeɣ, ad d-steqsiɣ. Am d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini d taǧǧalt, zeɛma ur sɛiɣ ara, sɛiɣ taqcict kan akked Ṛebbi sebḥanu. Umbeɛd lɛid-agi ṣeddqen-iyi-d ikerri. Umbeɛd win akken i t-id-iṣeddqen leḥbab n wergaz, wa t-yerḥem Ṛebbi, mi i t-id-wwin seg wasmi i yemmut wergaz, ur setteɣ ara ikerri. Umbeɛd win i t-id-yewwin, nniɣ-as ma yella xaṭi akerri-agi i d-tṣeddqeḍ, ma iṣeddeq-it wul-ik ad t-ṣeddqeɣ i wiyaḍ, llan wigad i yi-ɣelben nekkini. Nnan-d nekkni nefka-yam-t-id, kemm ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ taṣeddeq, ɛiwed-as. Ɛawdeɣ-as aṣeddeq i win i yi-ɣelben, amek i lliɣ nekk. Bɣiɣ ad waliɣ tura ma yella zeɛma ulac, ma steqsiɣ argaz-nni i t-id-yefkan, nniɣ-as ma xaṭi ṣedqeɣ, yenna-d ṣedqi-t. Tura ad waliɣ ma ulac lḥaǧa fell-as, zeɛma fell-i nekkini wala fell-as netta. Yella daɣen yiwen n lǧar-iw daɣen, 11 n sna ur yemlal ara akked mmi-s n gma-s. Mmi-s n gma-s handicapé, ur ixeddem ara meskin. Akka, d Ṛebbi, Sidi Ṛebbi i yellan yid-s. Yusa-d deg uxxam n Ṛebbi, ur yekcim ara ar ɣur-s, même pas yeḍleb ssmaḥ neɣ ad s-yawi lḥaǧa, bɣiɣ ad ẓreɣ acu ara d-inin deg wannect-agi. Tanemmirt a Ṣaliḥa. Ad ken-iɛin Ṛebbi, bqaw ɛla xir. Ruḥ di lehna, ad neṭṭef aseqsi nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Yegzem usiwel, Lyas, ula 26 22 90 41, ula 26 22 90 44, asiwel nniḍen. Ṣbaḥ lxir. Axir a Nawal. Axir a weltma. Xir fell-awen. Axir, berbeḥ, aseqsi-yi-d. Laakin yiwen n ssuɛal, ma ulac uɣilif. Iḍelli, yiwet n yelli-s ɛemmi, d cousine-inu nekkini. Nfers-d axxam, safi taḍuẓ acḥal ayagi, nfers-d axxam. Alors, nufa seddaw wusu-ines, ḥaca iɣerdayen. D imecṭaḥ irkelli, mbeɛd nenɣa-ten. Wamma, nufa filat, filat, terfilat, des araignées. Nenɣa-t irkelli, as-qqareɣ meḥsub ulac fell-as. Akked acu kan ɛeṭṭel deg yiḍ, ṭṭseɣ ara ttarguɣ kan, qqareɣ-as on sait jamais, ma ilaq ara, xaṭer llufan-agi, yeɛni, mecṭaḥ irkelli, fahma? Ara yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, lǧaw lehna. Tanemmirt a weltma. Ḥamid, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, aseqsi-k a gma. Nɛam? Aseqsi-k a gma. Axir fell-awen. Axir. Sɛiɣ yiwen usteqsi i Ccix Ɛebderreḥman. Nɛam. Alors, c'est-à-dire, ɣef ufunzer, tettfunzureḍ. Nɛam. C'est-à-dire, mi tettfunzureḍ akken, c'est-à-dire, di tẓallit, di rrukuɛ, neɣ di ssujud, mbeɛd, c'est-à-dire, idammen-nni mazal-iten ttazzalen. Mbeɛd, ur ẓriɣ ara kemmini ad d-truḥeḍ, c'est-à-dire, lwuḍu-nni déjà, ɣer ma yexṣer. Rnu ma yexṣer lwuḍu-nni, mbeɛd ad terreḍ lqeṭṭun-nni deg anzaren-ik, ad tɛawdeḍ lwuḍu, ad terreḍ akken, est-ce que tzemreḍ ad tɛawdeḍ ad tẓalleḍ akken? Nɛam. Ḥamid, tanemmirt, ruḥ di lehna, bqal ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-inek. Ad nuɣal, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ar useqsi amenzu n weltma-tneɣ Linda. Siwel-d kan di tedwilt iɛeddan, nerra-d ɣef useqsi-agi. Anɛam. Ccix Burbi, yenna-k yebɣa-tt yiwen di leḥlal, teskiddeb-as, teggul ɣef lmeṣḥaf. Mbeɛd tuɣal tenna-d, tenna-yas, yeɛni, tidet. Tura, tagi nehder-d, yeɛni, ur nefki-as azal di tedwilt iɛeddan. Nenna-d, yeɛni, i tezwara, nenna-d yiwen mačči d ccerṭ ad d-iɛawed ad d-yeḥku ayen iɛeddan fell-as di tudert-is, ama d ayen yelhan, ama d ayen n dir, mačči, il n'est pas obligé. Tis snat, yeɛni, tuggalin-agi s zzyada ur ilaq ara. Nettat ad tettgalla, yeɛni, dagi ɣer umaṭṭaf-agi-nneɣ, ad tettgalla belli ala lḥeqq, tidet i s-tenna. Lmuslim, ilaq ad nuṣaddiquhu, akka i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq ad namen ma ihedder, xaṭer d lmumen i yella. Ilaq ad s-nini keččini ad teskiddbeḍ acu d-teqqareḍ, wagi d الأصل، الأصل في الإنسان البراءة، yeɛni bari, yiwen ur nezmir ad t-nettahem. Akkagi, ad s-nini keččini ur nettamen ara acu d-teqqareḍ, ilaq ad tt-yamen. Wagi d nnaṣiḥa, d awelleh i urgaz-agi, tmed lḥaqiqa, ncallah. Tura yiwen ur ilaq ara yeɛni ad iṭṭef di timsalin-agi timecṭaḥin irkelli, ma yella yebɣa-tt i leḥlal, yeɛni ad itqeddem, ad iwali lmasail, yeɛni timeqraḥanin, ma yella d tameṭṭut ur yesɛan ccuruṭ kada, yeɛni على بركة الله، على كتاب الله وسنة رسول الله, ad tt-yamen, u ad yekteb Rebbi, ncallah, leḥlal gar-asen, ncallah. Weltma-tneɣ tis snat, a Ccix Burbi, tefka-d tlata iseqsiyen, nek, aseqsi amenzu ɣef yelli-s i yesɛan 14 n sna di leɛmer-is, dima qbel lɛid tameqqrant, tḥettem-itt i wakken ad tuẓam 10 ayyam qbel lɛid tameqqrant, nek, 3 ayyam, llan wigad n ddin, llan yumayen-nni neɣ 3 ayyam qbel lɛid tameqqrant, yawm Ɛarafa. Anɛam, aseqsi insa-agi amezwaru, Ɛelǧiya akka. Tagi tamezwarut ur ilaq ara nbessef yiwen. Tagi tamezwarut. Ur nettbessif ara yiwen. F ayɣer? Axaṭer إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Akka i d-iqqar Nnbi ucbiḥ. Ilaq yiwen ma yexdem lḥaǧa, ad t-yexdem s nniya. Tagi d lwajeb n ṣṣeḥ, ad terr akridi-ines, yelli-s-agi n ṣṣeḥ, nettat texdem akkagi, yeɛni, s nniya yelhan, i wakken ur ttaǧǧat ara, axaṭer aṭas la tlawin akka tetthawen, aseggas ad iɛeddi aggur, aggur wis sin, wis tlata, wis rebɛa, arma yelḥeq-d Remḍan nniḍen, mbeɛd ur teɣrimit ara. Tura yelha yiwen d aqenneɛ. Nekni ddin-nneɣ yebna daymen ɣef uqenneɛ, ilaq d aqenneɛ, ad tqenɛit, ad s-tini, atan, aɣrem ass-agi cwiya, 3 ayyam, 4 ayyam, maɛlic, ma mačči irkelli ɣef tikkelt, akka, yeɛni yiwen ad irɣeb yiwen, ad t-iqenneɛ, i wakken ad, yeɛni ad yuẓam. Walakin tura madam nettat tuẓam-iten, yelli-s-agi, akid tesɛa nniya, tɣerm-iten, ncallah, yeɛni meqbulin, Rebbi subḥanahu wa taɛala, yeɛni akridi-ines, ma yella d akken i yellan atan, tekfa-ten, ma yella mazal wiyaḍ, ad t-tkemmel. Mais arɣam-agi, yeɛni abessef-agi, yella nnahi fell-as, xaṣatan ilaq yiwen amek i d-nenna, ilaq s nniya-ines ay yuẓam, s nniya-ines ay iwali melmi i iwala, iwaɛa, iwala rubbama yextar kra wussan, yeɛni, anda ulac aṭas, yeɛni, azɣal, llan kra n lumuṛ nefsiyan, amek i qqaren, tanefsit n lɛebd. Tazmert n lɛebd. Tazmert-is, nnefs-ines, yelha ad t-neǧǧ, yeɛni, i nniya-ines. Aseqsi wis sin n tefka weltma-tneɣ, nni tettɣawal di tẓallit. Tefka-d kra n tsebbiwin a Ccix Burbi, tenna-k d-yettili lḥess, tesliḍ ma ɣer tettɛeyyiḍ, arraw-is ttazzalen. Tura, tettili wagi, yettili wannect-agi, tameṭṭut deg uxxam, nenna-d aṭas iberdan, d tamjahedt deg uxxam, i qqaren, mačči d yiwet n lḥaǧa deg uqerruy-is, surtout ma ad s-d-ternuḍ lɛibada. Lɛibada-agi, tẓallit, tesɛa lweqt-ines, ur tezmireḍ ad txedmeḍ ay cay arma tekfiḍ, aql-ik mecɣul, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, إن في الصلاة شغل, yeɛni ur tezmireḍ ad txedmeḍ en même temps, ma tkecmeḍ di tẓallit, ur tezmireḍ ad thedreḍ, ur tezmireḍ ad tḥerceḍ, ur tezmireḍ, xaṭer aql-ik di tẓallit. Ɣef wannect-agi, ilaq ad tt-id-nenṣeḥ, ad textir lweqt anda teẓẓal. Tagi d tamezwarut, ilaq nnaṣiḥa tamezwarut, ilaq yiwen ad iẓer, ad iwali matalan di twacult-ines, yesɛa lweqt anda kul yiwen deg umkan-is, i wakken ur yettazzal ara di tẓallit. Bla ma ifut-it lweqt. Bla ma tfut-it lweqt, xaṭer lweqt tani d lwajeb. Lwajeb, tẓallit, sin lumuṛ. Tamezwarut tenniḍ-d, d lweqt-is, tis snat ur tettazzal ara, xaṭer ma yella yuzzel yiwen, ruḥen kra meqqar n lfara'iḍ ṣṣalat, liṭmi'nan, iruḥ rrukuɛ, ur terkiɛ ara amek ilaq, tuzzel deg-s, di ssujud. Taẓallit-agi ɣir meqbula. Ṛebbi subḥanahu ur yettqbal ara taẓallit ma yella nuzzel deg-s. Xaṣatan ma yella tazzla, nefhem belli tazzla ɛla ḥisab lfara'iḍ. Yeɛni, d lfara'iḍ i teǧǧa mi tuzzel. Tura ma yella yiwen yuzzel, yeɣra-d tasurt tamecṭuḥt, maɛlic. Ad d-yini قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق, ad d-ihder, ad d-yini tisurtin timecṭaḥ. Ma wagi d lmeɛna-ines tuzzel i tẓallit, maɛlic. Walakin ma yella lmeɛna-ines d rrukuɛ, anda tuzzel, di sseǧda, tuzzel, tesker-d akken i tettruḥu akken i, amek qqaren akka, tettneqqib am, yeɛni, wagi, ala, wagi ur yeǧuz ara ad texdem akka, wa illa taẓallit-nni ur teqbil ara. U tagi teḍra di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen yekcem-d akkagi i lǧameɛ, yeẓẓul snat terkiɛin, mbeɛd yeqqim d tama n Nnbi ucbiḥ, mbeɛd yenna-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɛawed ẓẓal, axaṭer ur teẓẓuleḍ ara. Mbeɛd armi wis sin yenna-as, yeɛni selmed-iyi taẓallit amek, taẓallit iṣeḥḥan. Yenna-as, ma tbeddeḍ, ḥbes. Ma trekɛeḍ, qqim cwiya. Ma d-taliḍ s rrukuɛ, kif kif. Ma truḥeḍ ad tseǧdeḍ, yenna-as, ẓẓal s leɛqel-ik. Ẓẓal s leɛqel-ik i wakken Ṛebbi ad tt-iqbel. Wa illa, mačči meqbula taẓallit, ma yella yiwen ur d-yewwi ara kra terkizin, kra n lsas tẓallit. U meɛrufa, lfara'iḍ nehḍer-d yiwwas fell-asen. Aseqsi nniḍen i d-tefka weltma-tneɣ ɣef ikerri n lɛid, nek, yesɛa l'abcès ddaw umeẓẓuɣ, nek lameɛna nezla-t, Ccix Burbiya. Axerfi-agi, yeɛni, meqbul, yeɛni, fi lḥaqiqa, xaṭer kra, xaṭer muhim ur yesɛi ara kra n leɛyub, leɛyub-agi, ihḍer-d fell-as Nnbi ucbiḥ, timeqraḥanin, ur yesɛi ara allen, matalan, gezmen imeẓẓuɣen-is irkelli, matalan, yeɛni, mi ileḥḥu, yeɛni, yettqejḍir akkenni, yettqudur mi ileḥḥu. Wigad-agi d leɛyub anda l'uḍḥiya ur tebbiḍ ara. Walakin ama yesɛa yiwet n tḥebbit akka, kada, d acu kan wagi, yeɛni, l'uḍḥiya-nsen tewweḍ, l'ajer-nsen, ncallah, wwin-t kamilan, ncallah. Ncallah. Gma-tneɣ Rezqi, Ccix Burbiya, yefka-d aseqsi ɣef tlawin-agi. Nekk iḍelli iwala yiwet tmeṭṭut tleḥḥu-d belli taɣawsa deg ufus-is, ḥsiɣ ala ɣef nekk, ahat icukk d ssḥer. Nekk acu s-nettḥeḍ tilawin-agi, Ccix? Tura, ssḥer-agi, i tezwara, Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d fell-as di Lqur'an Lkarim, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihḍer-d ɣef ssḥer, u yerra-t Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ssḥer min akbar lkabair. Tameqqrant tmeqqranin, am ccirk billah. Alammi d-yenna Nnbi ucbiḥ, win ay iruḥen ar tmeṭṭut, yeɛni, i ixeddmen ssḥur, u yumen acu d-yenna, فقد كفر بما أنزل على محمد. قد كفر بالقرآن الكريم. Win ay iruḥen ar tilawin ixeddmen ssḥur-agi u yumen ayen i d-nnant, atan yekfer s Ṛebbi sebḥanu. Yeɛni, yerra Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam win ay ixeddmen annect-agi amzun yekfer s Ṛebbi sebḥanu. Di yiwen lḥadit nniḍen yenna-ak: لا تقبل صلاته 40, yeɛni, يوما. Yeɛni, 40 yum ur yettqbal ara Ṛebbi taẓallit-ines. Idan, ilaq, yeɛni, ad iḥder yiwen, xaṣatan ma yella d tilawin ixeddmen annect-agi, ccer, ccer n cciṭan, cciṭan i iḥemmlen ad yessexreb tiwaculin, i iḥemmlen i wakken ad issehlek imdanen. U Ṛebbi iqqar-d ssiḥr, ssiḥr-agi, Ṛebbi sebḥanu yubṭiluh. Ṛebbi, yeɛni, sebḥanu, s wawal-is, ma yella yiwen yenna-d awal-is, yeɣra-d surat Lfatiḥa, yerna-d قل أعوذ برب الفلق, s lxuṣuṣ, yerna-d قل أعوذ برب الناس, snat tṣurtin-agi, ulac acu ad t-yaɣen, tagi d tamezwarut, ad ilḥu deg ubrid-nni, ulac acu ad t-yaɣen, ala ayen i yekteb Ṛebbi sebḥanu fell-as. Wa illa, ncallah, lmumen ur yettugad ara lecɣal-agi, ma yella d win ixeddmen lecɣal-agi, ilaq ad iẓer, atan amzun ikfer s Ṛebbi sebḥanu, axaṭer d tigad, yeɛni, ixeddmen ala wigad ikefren di zzman-nni n Nnbi ucbiḥ. Llan inselmen, illa ɛmer ad tafeḍ yiwen d ineslem, neɣ d tineslemt, tumen s Lqur'an Lkarim, tumen s Ṛebbi sebḥanu, tumen s laxert, ad tafeḍ ixeddem lecɣal-agi. Lecɣal-agi yakk d tiberkanin, d lkabair, d tigad, yeɛni, ikreh aṭas, aṭas Ṛebbi sebḥanu, ilaq tameṭṭut ad twexxer s lumuṛ-agi, ad tettub ar Ṛebbi sebḥanu, ur ilaq ara ad tuɣal ar timsalin-agi. Ula aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ Ṣaliḥa, nekk d taǧǧalt, tesɛa yelli-s, tenna-k ameddakel n urgaz-is, yerḥem Ṛebbi, nekk iṣeddeq-asen di kra n lɛid, lameɛna nettat tenna-k tṣeddeq-it, tṣeddeq-it, tenna-k i twacult nniḍen i yellan ddaw-s. Ncallah ad ikter Ṛebbi zwara lɛibad n lxir i yettṣeddiqen akkagi ɣef igujilen, ɣef tuǧǧal. Ncallah ad ikter Ṛebbi di temnaḍt-agi-nneɣ irkelli, d wagi aɣ-inefɛen, ncallah, ma nemmet, d ayen i txedmeḍ n lxir. Amek i qqaren, ayen nečča, amek i qqaren, iruḥ, amek i d-iqqar Ccix Muḥend Lḥusin, yeɛni ayen yečča yiwen ifuk iruḥ, ur yewwi ara fell-as lajer. Yenna-yak ayen yefka lɛebd yenfeɛ neɣ yecfeɛ di yiwet n rriwaya nniḍen. Yenna-yak ayen ad d-iqqimen ad ikcem yakk di ccreɛ. Yeɛni akka, ama ayen ad d-yeǧǧ i lɛebd, ad yuɣal yettwafreq ɛla ḥsab tacerɛit n Rebbi sebḥanu. Idan ayen ay yefk yiwen yenfeɛ u yecfeɛ. Wakka i d-yusa ula di yiwen n lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi Ɛica raḍiyallahu taɛala ɛanha tenna-yas i Nnbi ucbiḥ, dɣa akkagi d lmunasaba n lɛid, yezla axerfi, yefka ttelt, ttelt nniḍen yefka-t i imeɣban, yiwen n ttelt wis sin yefka-t i wigad i iḥemmel, ama d lhadiya, c'est un cadeau, yeǧǧa ttelt, un tiers, yeǧǧa kan un tiers, ttelt, dɣa tenna-yas Sayyida Ɛica, yenna-yas: "Ya Rasulullah, teǧǧiḍ-aneɣ-d kan ttelt." Yenna-yas: "Ala, ttelt-agi kan i iruḥen. Ttelt-agi nečča nekni, yeɛni iruḥ, ur yesɛi ara lajer, axaṭer-nni lajer-nnes mecṭuḥ par rapport ar ayen i nefka." Yenna-yas: "Ayen i nefka, ayen i nṣeddeq, d winna i yeqqimen. Ama ayen i nečča, d winna i iruḥen." Akkagi, yeɛni ad d-neckeṛ aṭas lɛebd-agi i ixedmen lxir, u d lɛibad akk n at lxir, ncallah. Tagi tenna-d belli yefka-yas, yeɛni, bu nniya, yefka-yas axerfi l'uḍḥiya. Tura ukan tezla-t nettat yelha, fiɣer, xaṭer ad tawi lajer n l'uḍḥiya. Tagi ilaq ad tẓer akka. Tagi aseqsi-ines iɛedda, walakin ilaq yiwen ad iẓer akka, xaṭer ukan tura tḍeḥḥa, tezla, tewwi-d nniya n l'uḍḥiya, tawi lajer ɛaḍim ar Rebbi sebḥanu. Ilaq ad tettu belli tani win ay iḍeḥḥin, win ay yesɛa lajer aṭas ar Rebbi sebḥanu. Walakin nettat tani txemmem ɣef wiyaḍ, tesɛa lajer nniḍen, wagi qqaren-as l'ithar. U l'ithar d win ay yefken lḥaǧa i iḥemmel i widak nniḍen, lḥaǧa i iḥemmel, mačči lḥaǧa i d-iqqimen, lḥaǧa n dir. Yefka ayen netta yebɣa ad t-yefk i dderya-ines, i twacult-ines, walakin yefka-t i wiyaḍ nniḍen. Ɣef annect-agi yesɛa lajer ameqqran, llan aṭas n ṣṣaḥaba i yellan xeddmen akkagi, umi qqaren ṣṣifa-agi n l'ithar, ad fken ayen ḥemmlen i wiyaḍ, يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Amek i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef ṣṣaḥaba n Lanṣar, llan sɛan mliḥ ṣṣifa-agi. Ncallah, nettat tewwi lajer, win amu tefka, yeɛni ma yewwi-d nniya n l'uḍḥiya daɣen, yezla-t s nniya n lɛid, yesɛa lajer n l'uḍḥiya, u yuker Rebbi sebḥanu wigad-agi ad ten-iǧazi, ad sen-yefk, yeɛni lḥasana, lajer lɛaḍim, ncallah, am win iṣeddqen amezwaru, am tmeṭṭut-agi, am win i t-yezlan, umi tefka-t, ncallah. 11:30 deg ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu, azwel n uɣmis n 12 sɣur Salem Xelwi. Nawal wid ad slan taṣebḥit n wass-agi di yal tama, azul u ṣbaḥ lxir fell-awen. Amek ara d-yili usteklef s iḍuman d-yettekken di sbiṭarat, ixxamen n tujjya, d asentel n temlilit taṣebḥit n wass-agi di sbiṭar n Ddir Muḥemmed. Tamuɣli deg uɣmis ɣef leqdic i yettuɛeggnen di wilaya n Tizi Uzzu deg usmekti wis 59 ɣef tegrawla tazzayrit. Makken tebda taṣebḥit n wass-agi tedwilt tis tlata n ccna agrawliw di taddart n Wrir Uzemmur di tɣiwant n Ɛin Ḥemmam. U deg waddal n ddabex uḍar, azekka ara d-ilint temliliyin timenza teqbuct n ddabex uḍar di lwilaya n Tizi Uzzu. Matalan, neɣ Imaziɣen-nneɣ, mazal nettkemmil yid-wen di tedwilt tacerɛit deg uḥric wis sin yid-wen almi d ttnaṣfa n wass. Tzemrem ad tefkem iseqsiyen-nwen ɣer 026 22 90 41 44. Meqbel kan, Ccix Burbiya, ad neṭṭef isawalen nniḍen, mazal yid-neɣ tlata iseqsiyen. Naɛam. Weltma-tneɣ tenna-k lǧar-is yesɛa mmi-s xuya-s handicapé, Ccix Burbiya. Tenna-k 11 n sna-yagi ur yemmeslay ara yid-s. Tenna-k iruḥ ɣer lḥeǧǧ, yuɣal-d ur s-d-yiwi ara, neɣ ur t-iẓur ara, neɣ ur s-d-yiwi ara taɣawsa akka, neɣ un cadeau, i wakken. Wellah lɛaḍim, a tagi nehder-d fell-as aṭas. Aṭas, ṣilat ṛṛaḥim-agi, walakin madam daymen d ugur, d ugur, axaṭer tanefsit n lɛebd, ad twaliḍ amek tanefsit n lɛebd ur tḥemmel ara ad d-terreẓ. Ur tḥemmel ara ad tettwaḍa. Tḥemmel, yeɛni, lekber. Tḥemmel ad tessimɣur iman-is. U Ṛebbi yenna-d di Lqur'an Lkarim, mi d-ihder ɣef tanefsit, acu d-yenna? Yenna-d: "قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها." Yexṣer win ittabaɛen tanefsit-ines, ayen i s-d-tenna. "ومن أظلم ممن اتخذ إلهه هواه." Ṛebbi subḥanahu, Lqur'an Lkarim yenna-d ulac win iḍelmen win ittabaɛen lhawa-ines. Lhawa d wa lmeɛna-ines. Di ccṛeɛ n Ṛebbi ilaq ad truḥ ad tẓureḍ mmi-s n gma-k. Ilaq ad truḥ ad s-tiniḍ: "Semmeḥ-iyi, acḥal ayagi ur hdireɣ ara yid-k." Ilaq ad tcuddeḍ ayen icudd Ṛebbi subḥanahu. Walakin akkagi tanefsit ur tḥemmel ara ayen irkelli, ad terreẓ, ad d-terreẓ ar gma-s, neɣ kada, tettwali rubbama d ayen ur yelhan ara. U Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim aṭas anda yettweṣṣi-d, am Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "اتقوا الله وصلوا أرحامكم." Anda nniḍen yeqqar-d: "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه." Yeqqar-d win, yeɛni, yumnen s Ṛebbi subḥanahu, wagi iruḥ ad iḥuǧ. Uqbel ad iḥuǧ yiwen, amek qqaren-ak agi, dagi tesɛa lmeɛna iṣeḥḥan. Qqaren-ak lḥeǧǧ atan ɣef tewwurt n uxxam-ik, dagi lmeɛna iṣeḥḥan. Ur theddreḍ ara akked mmi-s n gma-k, d tama-k, en plus c'est un handicapé, neɣ ixuṣ, yesɛa lexṣaṣ, ur t-id-yettẓur ara, ad t-yettu yiwen, ma d ad iruḥ ɣer lḥeǧǧ. Wagi d lḥeǧǧ amezwaru. D'abord, fac agi zik, lḥeǧǧ amezwaru, ad tṣelḥeḍ iman-ik akked imdanen, ad tcuddeḍ ayen icudd Ṛebbi subḥanahu. U nehder-d aṭas iberdan belli k Ṛebbi subḥanahu yettak laǧer aṭas i win ad iẓuren wigad i s-ittilin, u ad icudd ayen i yellan yeqqers, xaṭer ma yeqqers lḥaǧa, u ad tt-id-tcuddeḍ, d win am isemma Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam الواصل. Yenna-k: "الواصل ليس بالمكافئ، بل الواصل من وصل ما قطع." Yenna-k lwaṣil d win ay yawḍen ar lḥaǧa igezmen. Atan ihder-d Ṛṛasul, mačči anda la relation telha, tkeččmem, anda yiwen ur ihedder ara am wagi. Wagi ma yella yexdem laǧer-agi, yexdem lamer-agi, sɛan laǧer aṭas ar Ṛebbi subḥanahu. U nehder di yiwen lḥadit nniḍen: "إن صلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمرن الديار ويزدن في الأعمار." U nenna-d kadalik ṣilat ṛṛaḥim irennu, yessiɣzif Ṛebbi di leɛmer. Ncallah wagi ad d-isel akka i d-nenna, ayen akka i d-nenna, ad yerr aḍar, ad iruḥ uqbel ad ifat lweqt, ncallah. Ncallah, Ccix Burbiya, yella useqsi nniḍen n weltma-tneɣ, tenna-k-d tella yiwet, ahat si twacult-is, tenna-k terreẓ, teqqim acḥal akken, tenna-k nruḥ nexdem nettoyage deg uxxam, tenna-k nufa, ḥaca-k d umeṭreḥ iɣerdayen ar tillas, tenna-k nenɣa iɣerdayen imecṭaḥ. Ḥukm ccṛeɛ di temsalt-agi. Hiya, ɛla kulli ḥal, lumuṛ-agi irkelli i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu, wagi ixleq-iten-id, ha? U ay mexluq ad ixleq Ṛebbi subḥanahu, lɛulama qqaren-d ur iǧuz ara i wakken ad t-ineɣ yiwen bla ssebba. Attah lqaɛida. Ur ilaq ara ad tenɣeḍ ayen i d-ixleq Ṛebbi n lḥayawan, ay ḥayawan, ma yella ulac ssebba. Ma yella tella ssebba, iǧuz kra ṭurrun, lḥaǧa iṭurrun, yettḍurru deg uxxam, lḥaǧa, yeɛni, yessexlaɛen, lḥaǧa i izemren, yeɛni, ikcem lxuf, ad ikcem, yeɛni, ad yessexreb axxam, kada, win iǧuz yiwen ad ten-ineɣ, iǧuz, yeɛni, ad sen-yefk ddwa i wakken ad yetxelleṣ yes-sen deg uxxam. Tura ma yella yeffɣen, yeɛni, yessufeɣ-iten bla ma yenɣa-ten, afḍal. Ad tessufɣeḍ akk ayen yellan, ad ruḥen ad ɛicen berra n uxxam akkinna, wagi xlaṣ. Walakin ma yella lḥaǧa yeṭṭurun, ikcem-d s axxam, yessexrab, yessečč, kada, wigad-agi kul iǧuz ar lɛulama, bla ma nḍekker d acu i ilaqen, d wagi d la règle, la règle waḍḥa. Ḥaǧa yeṭṭurun, ḥaǧa yessugaden, ḥaǧa yessexlaɛen, ḥaǧa yettawin lehlakat, am wigad-agi yettawin-d lehlakat. Iɣerdayen, ccɣel-agi irkelli, ttawin-d lehlakat aṭas, wigad-agi, yeɛni, maɛlic, yiwen yetxelleṣ minha, yeɛni, ad ten-yekkes akkin, ur yesɛi ara ddnub, iǧewwez di ccṛeɛ n Ṛebbi, i wakken ad ten-nekkes akkin. Aseqsi nniḍen neɣ aneggaru i d-neṭṭef a Ccix Burbiya, gma-tneɣ Ḥamid si Bni Dwala, yenna-k yettfunzur di tẓallit, yettkemmil akken taẓallit-nni. Naɛam, tagi tamsalt hedṛen-d fell-as imusnawen. Ma yella yiwen ifunzer-d akkagi ur yettẓalla, yerra lḥaǧ akkagi leqṭen di tẓallit, izmer ad ikemmel taẓallit, taẓallit-ines tṣeḥḥa. Tṣeḥḥa ar lɛulama. Walakin ma yella iwala belli mazal aṭas idammen, wagi lafḍal ar lɛulama ad iffeɣ si tẓallit, ad isellem complètement, ad igzem taẓallit, ad iffeɣ, ad yerr leqṭen. Yenna-d ma yella rriɣ leqṭen kan, uɣaleɣ-d mubacaratan, hal tara ad ɛawdeɣ lwuḍu, ur yettɛawad ara lwuḍu, ur yessexṣar ara lwuḍu. Wagi yessexṣar lwuḍu, xaṭer mačči d lḥaǧa d-iffɣen seg umkan normal. Qqaren lɛulama ḥaǧa d-iffɣen seg umkan normal, mačči s yiwen umkan nniḍen, neɣ d lḥaǧa yettriḥin, neɣ d lḥaǧa ineǧsen i d-iffɣen sɣur-s, d idammen s inzaren-is. Ma yella cwiya kan yezmer ad ikemmel taẓallit, ad tkemmel akkenni, di leqṭen ad ikemmel taẓallit. Ma yella wala aṭas ad iffeɣ, ad yegzem taẓallit, ad iffeɣ si tẓallit-ines, zemmer xaṭer ad ihlik. Ma yella yeffeɣ yuɣal-d, mačči lwaǧeb fell-as i wakken ad iɛawed lwuḍu, ad iẓẓal mubacaratan. Ila seqsi nniḍen a Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ila seqsi neṭṭef-it berra usawaḍ, weltma-tneɣ aki, tenna-k tɛac yir ḥala d wergaz-is, tenna-k d argaz-is win i tt-ikkaten, tenna-k tesɛa dderya, arrac d imecṭaḥ, tenna-k ur tettṣerrif ɣef uxxam, ɣef tmeṭṭut-is, ɣef arrac, tenna-k yekkat-itt, tenna-k am akken ayen i tettett nettat d medden i s-d-ittefken ṣṣadaqa, nettat amek i txeddem, tettak-as lqut-nni i wergaz-is i wakken bac kan ur tt-ikkat ara, tenna-k ma itett lqut, nettat tessirid-as iḍarren-is s ameṭreḥ, Ccix Burbiya. Tura, nekk wacu ad d-nini, yeɛni aṭas iɣeblan i yellan akkagi di tmetti-nneɣ, di kra twaculin, ya twaculin, u hiya fi lḥaqiqa lmefruḍ la relation, lɛalaqa i yellan gar argaz akked tameṭṭut, d lɛalaqa yeɛni mutabadila, u Rebbi sebḥanu ihder-d ɣef irgazen spécialement di Lqur'an Lkarim, yenna-d: "وعاشروهن بالمعروف". Tagi lqaɛida, la règle générale, anda Rebbi d-ittweṣṣi irgazen. Wali kan mliḥ. Yeɛni, yewwi-d lqaɛida ɣef irgazen. Wa in kan, yeɛni, ula d tameṭṭut, ad s-nini وعاشر. Yeɛni, عاشر الرجل-inem, s lmuɛacara yelhan. Walakin Rebbi, yeɛni, iwehha-d, ineṣḥ-d irgazen. Yenna-d: "وعاشروهن بالمعروف". Yeɛni, ad ihedder ɣef irgazen, ad d-iqqar ilaq ad yili argaz yettbadal akked tmeṭṭut-is tudert amek ilaq. U Nnabi صلى الله عليه وسلم كذلك في آخر حياته, amek i neẓra asmi حجة الوداع, acu d-iqqar? Iqqar-d: "استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا". Tlata iberdan ad d-ittweṣṣi, ad d-iqqar: "Balakut tilawin, balakut tilawin, balakut tilawin". U yenna-d ɣef ayɣer? Yenna-d axaṭer tameṭṭut ḍɛifa, tḍɛef ma yili deg uxxam i si tella. Amzun, yeɛni, ur tesɛi ara ɣur-s uɣal, ala argaz-is. Ɣef annect-agi lmefruḍ ad ifhem argaz ineslem, ad iɛic amek iɛac Rrasul صلى الله عليه وسلم. Rrasul صلى الله عليه وسلم itebbet-d di laḥadit annahu ila ɛmer i yerfed afus-is ɣef lɛebd merra. Ama d tameṭṭut-is, ama d axeddam-is, ama. Yenna-d Anas bnu Malik, wagi d axeddam n Rrasul صلى الله عليه وسلم, yenna-k: "خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين". 10 سنين i xedmeɣ ar Rrasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: "والله ما قال لي يوم لم فعلت كذا، لم لم تفعل كذا، وما ضربني يوما ما". Wagi d axeddam-is. Mačči ulac lɛalaqa gar-asen, ulac izerfan, ulac, llan kra akkagi n lḥuquq lwajibat, walakin mačči am tmeṭṭut-ik. U Rrasul صلى الله عليه وسلم yenna-d, ihḍer-d ɣef irgazen ixeddmen akkagi, yenna-d argaz mačči d win ad iɛacer tameṭṭut-is, mbeɛd si lǧiha-nni ad tt-iwet. Yenna-d argaz n ṣṣeḥ ur ixeddem ara akkagi. Wagi yenna-d akkagi. Yenna-d deg yiwen n lḥadit, yenna-as mačči ma yeḥwaǧ, yeɛni amek iqqar akkagi, ma yeḥwaǧ ar ɣur-s, bac ad d-nini les besoins-ines, yenna-ak يقترب إليها, yenna-ak tumma di lǧiha nniḍen, fa, yeɛni ad tt-iwet, ad tt-irgem, ad tt-ikkes izerfan-ines, ad tt-yeǧǧ i laẓ, fa wagi irkelli d lǧahiliya. Tagi d lǧahiliya, asmi d-yusa lislam, Rrasul صلى الله عليه وسلم ttruḥun ar ɣur-s aṭas ṣṣaḥaba, ṣṣaḥabiyat, tilawin, qqaren-as acu d lwaǧeb ɣef irgazen, as-ini, أن تطعمها إذا طعمت، وأن تكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه، ولا تعزل إلا في البيت، ولا تهجر، ولا، aṭas n laḥadit i yellan. Ini-as, ilaq ad s-tefkeḍ ad tečč acu teččeḍ keččini, ad tessew acu tesweḍ, ad tels acu telseḍ. Ini-as, ur ilaq ad tewteḍ, ilaq ara ad teǧǧeḍ la trace, ur ilaq ara ad thejreḍ tameṭṭut-ik, ad teǧǧeḍ akkenni. Ini-as, ma yella terfiḍ, ad tuɣaleḍ بالتي هي أحسن ar ɣur-s. Yeɛni, meɛrufa annect-agi laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nekni nebɛed ɣef tcerɛit, ɣef annect-agi ilaq ad nuɣal ar tcerɛit, ad nuɣal ad nili d inselmen iḥeqqaniyen. I melmi? Asma ad nṭebbeq laḥadit-agi d-nniɣ, layat-agi i d-wwiɣ, i wakken Ṛebbi ad d-iwali tawacult s tmuɣli n ṛṛeḥma. Ma d tameṭṭut-agi, ncallah, ayen akk i teṣber, ayen i texdem, tesɛa laǧer ar Ṛebbi sebḥanu aṭas. Axaṭer d'abord, elle n'est pas obligée ad texdem kra lumuṛ i d-nenna. Tis snat, elle n'est pas obligée i wakken ad teṣber i wayen iɛeddan tilisa-ines. U wagi, ncallah, ad s-tedɛu i wakken ad yerr aḍar, i wakken ad yuɣal ar lḥuquq, ar izerfan n tmeṭṭut, ad s-yefk, yeɛni, ayen i s-yefka Ṛebbi sebḥanu. Wagi mačči d liḥsan, d lwajeb. D lwajeb, ilaq ad t-yexdem argaz, mačči ma yebɣa, yexdem tawacult, il est responsable, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam newwi-d yiwwas daymen lḥadit, yeqqar-d: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Ma yella yesruḥ, yeɛni yesgireb tawacult-ines, yesɛa ddnub ameqqran ar Ṛebbi sebḥanu. Ma yella yeḍlem, ḍulm ḍulumat yawm lqiyama, Ṛebbi sebḥanu ad k-yessekcem ar ṭṭlam, axaṭer times d ṭṭlam, d ṭṭlam, ḍulm, ḍulm-agi, yeɛni, win iḍelmen lɛebd, ad t-yessekcem Ṛebbi ar ṭṭlam, yawm lqiyama, ḍulm ḍulumat yawm lqiyama. Ṛṛasul yeqqar-d: اتق دعوة المظلوم فإن ليس بينها وبين الله حجاب. Ini-ak ugad ddeɛwa, ma as-nsemmi ddeɛwessu, axaṭer d ddeɛwa n dir ad tedɛu tameṭṭut fell-as, ini-as balak, ur xeddem ara, tameṭṭut, atan, yeɛni, iweṣṣa-d aṭas, aṭas, amek i d-nenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-as, u yenna-d: أخذتموهن بكتاب الله, isemma-yas amanat Allah, isemma-yas d lamana, yeɛni, ur k-d-neḥku. Mačči kan ɣef tmeṭṭut-is, même ɣef warraw-is, nekk yerra mmi-s amecṭuḥ i yesɛa 12 n sna di leɛmer-is, nekk ur t-yeǧǧi ad iruḥ ala kul i wakken ad iɣer, yuɣal s tiɣeṭṭen i s-tekseḍ. Wagi kulli, yeɛni, wellah, ar tigad-agi d lḥeqq, d lḥeqq, wagi akk ad cetkin fell-as, wagi, yeɛni, ad t-awin ar lḥebs mubacaratan, ma teǧǧiḍ dderya-inek ad ɣren. Acu ay yenfeɛ? Tura, mi d-nettmagar wigad-agi yeɣran tura, nekkni ɣran, sɛan 60, 70 sna, yiwwas yiwen acu i d-yenna, ɣer 70 sna, arraw-is akk ɣran, yenna-ak: ẓriḍ a mmi, ẓriḍ acu ilaq ad txedmeḍ aṭas i warraw-ik? Yenna-d: ad ten-tesseɣreḍ. Yenna-ak: nekki d wagi xedmeɣ akk lxir ameqqran. Amek ad s-tekkseḍ keččini azrif-agi i dderya-inek? Win yuɣran ara, acu i d-iqqimen? U, yeɛni, ula d tudert-is ad tuɣal tettemcabi ar lḥayawan, axaṭer ur yettẓer ara anda yella lxir, anda yella ccer, anda yella ccreɛ, anda yella lkufr, anda yella lḥeqq, anda lbaṭel, anda leqraya d tamusni d kulci. Ula laya tamezwarut, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ṛebbi yeẓra acu d-iqqar, yenzel-d laya tamezwarut anda yettweṣṣi-d ɣef leqraya, ilaq i wagi d lǧahiliya-tagi. Ncallah, ad iɛafi Ṛebbi, amek i qqaren, timetti, la société, lɛibad am igaragi, u ad yehdu Ṛebbi lxelq-is, ncallah. Ncallah, a Ccix Burbiya. Nadia, ṣbaḥ lxir. Allô? Lxir a Nadia. Lxir, lxir, lxir. Nadia si Tizi Uzzu. Merḥba yes-m, asteqsi-m a weltma. Ad ɛeddiɣ ɣer Ccix Mulud Uɣili. Tinna ɣur ɣur-m daki, srid. Lxir fell-awen, lxir a Ccix. Lxir, lɛafiya, lxir. Sɛiɣ yiwen usteqsi, Mulud Uɣili. Naɛam. Sɛiɣ yelli-s xali-k-agi n baba. Tewweḍ leɛfu Rebbi s lkunṣir, ur ken-ɛniɣ. Teǧǧa-d arraw-is d imecṭaḥ. Teǧǧa-d arraw-is d imecṭaḥ. La ttarguɣ, ttarguɣ souvent, ttarguɣ tagi. Yiwwas urgaɣ-tt, tesṭebṭeb-d s axxam-nneɣ. Nekkini sɛiɣ yelli tamecṭuḥt teṭṭef-itt akkagi deg Rebbi. Yemma i d-teqqar wexxer, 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 neɣ mec akken i d-wali, ad tawi yelli. Tenna-yas ala, ur ttaggad, aha, usiɣ-d d asawen-agi. D asawen-agi. Effectivement, une semaine après, sɛiɣ lǧar-iw, yeɛni yuḍen akkagi cwiya, mačči mliḥ. Yemmut. Semaine après, yemmut. Umbeɛd daɣen urgaɣ-tt daɣen une deuxième fois, daɣen akkenni tusa-d akkenni, nekk lliɣ toujours ṭṭfeɣ yelli akka deg rebbi-w. Après, as-qqareɣ ad tt-id-twali, ad tt-twali akkenni yelli-nni, as-qqareɣ ala tettawi d mecṭuḥet, ay d-teqqar ala ur tettagad, après Ɛacur. Safi, tḥeyreɣ si lɣab-agi, llan kra n lɣaci yettqaren ilaq ad tezluḍ, ad tezluḍ idammen, llan kra ay yettqaren ilaq ad tefkeḍ lhadiya i weltma-s n tmeṭṭut-agi neɣ i yessi-s. Donc, acu-t lḥukm, a ccix, acu twalaḍ? Tanemmirt a Nadya, qqim daki yid-neɣ, deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef usteqsi-agi, siwel nniḍen, Muḥsen. Ṣaḥa, axir a Muḥsen. Alo. Axir. Axir fell-awen. Axir, axir. Gma. Axir. Abaken. Amin. Inchallah. Ass-a asteqsi Ccix Ɛebdelqader. Burbiya, Burbiya Ɛebderreḥman. Burbiya. Asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, sɛiɣ akka waḥed 17, 18 ans. Lliɣ xeddmeɣ akka kra akken la mécanique. Ntett Remḍan. Des fois tetteɣ, des fois xaṭi, ttawin-iyi di lɛefsa akka tetteɣ. Ẓriɣ ara amek. Dayem ttxemmimeɣ, qqareɣ-as kan ččiɣ waḥed, ɛamayen akken waḥed i ččiɣ. 2 ans. 2 ans mi ten-ččiɣ ara nekkni. Ččiɣ des fois, mara, balak waḥed 30 jours ččiɣ di 2 ans, 15 jours, zeɛma 15 jours ččiɣ. Tura ẓriɣ ara d acu iwulmen. Muḥsen, d ɛemmed i tɛemmeḍ akka. Ha? Tanemmirt a Muḥsen, qqim yid-neɣ deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef usteqsi-agi, siwel nniḍen a Lyas, dima 26 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir? Axir, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir, d rrbeḥ a gma. Axir, lɛafiya, axir. Assalam ɛlikum akk. Wa ɛlikum ssalam. Merḥba yes-k. Sɛiɣ kan kra n iseqsiyen, ma ulac aɣilif a ccix. Anɛam. Bon, aseqsi amezwaru, a ccix, xedmeɣ l'opération wallen. Mbeɛd, qqimeɣ presque ccher ur d-ffɣeɣ ara akk deg uxxam. Xaṭer l'opération tuɛer cwiya, ccadda kan i xedmeɣ. Mbeɛd, ccher-nni ur rqiɣ lǧumuɛa, a ccix. Zeɛma d acu ara d-iniɣ deg annect-a? Aseqsi wis sin, yeɛni d aneggaru. Amek ara tili tẓallit deg lǧameɛ anda ur yettqebbel ara mliḥ, a ccix? Anɛam. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur fhimeɣ ara. Taẓallit deg lǧameɛ ur yettqebbel ara. Amek yeɛni, amek yeɛni? Ccɣel akken i yella lḥiḍ n lǧameɛ, akken i tella lqebla, lqebla tura yettwaswa ccqef n lǧameɛ. Nefhim aseqsi-agi. Tfehmeḍ akka? Ur nefhim ara mliḥ. Ɛawed ad aseqsi kan s ttawil a gma. Ccɣel akken i tella lqebla deg lǧameɛ, tura yettwaswa yiwet ccqef, ccqef i ilaq ad netqebbel akken i nxeddem akken la boussole akk, tura yettwaswa ccqef. Acu tacaqurt-agi, acu bɣa d-iniɣ s-yes? Zawiya. Zawiya. Zawiya deg lǧameɛ. Lḥiḍ-nni. Tfehmeḍ akka a ccix? Nɛam. Ẓer amek yezmer ad nẓer lǧameɛ, lḥala am tayini. Lǧameɛ-agi daxel, ulac acu yellan daxel-is. Lqebla tella lǧiha n zzawiya. Akka. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Akka, ya, ṣaḥitu. Ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef iseqsiyen-agi, ad neṭṭef Ccix Burbiya. Nna-k, seqsi amenzu, weltma-tneɣ, yelli-s, xalti-s, baba-s, tehlek s lkunsir, ur neɛni xam anda nessiwel. Terḥem Rebbi, tenna-k teǧǧa-d arrac d imecṭaḥ, tenna-k tettwali-tt akka di targit, tettruḥ-as-d, nesla-d akk acu d-tenna, tenna-d di targit-agi, llan imdanen nnan-as i wakken ad tebɛeḍ annect-agi, ilaq ad tezluḍ, ilaq ad azlen idammen, a Ccix Burbiya, ma ḥukm ccreɛ di temsalt? Di tazwara, ad iɛafi Rebbi, ncallah, irkul i wigad ihelken. Wa ad icfu Rebbi, ncallah, i wigad yellan di sbiṭarat, ncallah. Ad iṣebber Rebbi ccifa s lɛejlan, ncallah, fell-asen irkul. Ad iṣebber Rebbi, ncallah, widak ihelken. U neṣṣaḥ, u ad iɛafi Rebbi, ncallah, widak, yeɛni, i yellan bla lehlakat, ncallah, wagi d nniɛma n Rebbi subḥanu. Tagi tamezwarut, ur ilaq ara ad nẓer belli ma nwali di, yeɛni di lmanam, di targit, belli atan yusa-d yiwen yellan yemmuten, lmeɛna-ines atan ad yemmet wagi, neɣ ad yemmet tihin, neɣ ad temmet tihin, wagi ur yelli ara di ddin. Wagi d lxurafat. Ayɣer? Axaṭer Rebbi subḥanu, i kull nnefs, yeɛni, yerra-yas i melmi ad temmet. Kull nnefs. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس، yeɛni, tesɛa lajal-ines. إذا جاء أجلها فلا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. Akka i d-iqqar Rebbi subḥanu. Ma d-yas lajal, ur yesɛi ara, ur icudd ara ɣef tergit, ur tcudd ara ɣef lxedma txedmeḍ, ulac acu icudden. Ayen i yekteb Rebbi ɣef yiwen, yeɛni ad iɛic annect-nni faqat. Yeɛni tudert n yiwen tettwakteb uqbel ad d-ilal. Ɣef annect-agi ur tcudd ara ɣef tergit neɣ ɣef acu iwali yiwen, ɣef annect-agi tamezwarut, ur ilaq ara tagi tugad, xaṭer nni tagi ccɣel tuɣal tugad, atan madam twala yiwen yemmuten, idan yiwen ad s-yini xdem akka, wayeḍ ad s-yini xdem akkagi, balak tagi, zlu wagi, yakk annect-agi ur yellan ara. Yella yiwet lḥaǧa, yiwen yelha ad ixeddem, yelha ad ixdem lxir. Lxir yelha. Ad ixdem lxir i tagi d-nenna, yeɛni taǧaret-is-agi, yelha ad iṣeddeq, yelha, Rebbi yettebɛad lebla, الصدقة تبعد البلاء, wagi meɛruf, تدفع المصائب, wagi yelha ad ixdem annect-agi. Ama ilaq ad yezlu annect-a neɣ acu, ala, ur s-neqqar ara ad texdem annect-agi, ur yelli ara annect-agi, ulac laya, ulac lḥadit deg wannect-agi, nekkni ad d-nini, lɛebd ma iwali lumuṛ-agi, yelha ad ixdem lxir, hada ma kan. Rebbi subḥanahu wa taɛala yeqqar xdem lxir, ṣeddeq, kada, ainsi de suite, Rebbi ad ibɛed fell-ak, ncallah, ayen n dir. Atan acu s-nini, hada ma kan, u liwejhi Llah, ilaq ad ixdem yiwen ɣef udem n Rebbi subḥanahu. Tella temsalt nniḍen a Ccix Burbiya, ahat, ma d iwali yiwen targit i yelhan ara, ilaq ara ad tt-yeḥku i wayeḍ ahat. Neṣṣeḥ, wagi yella lḥadit fell-as, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, yeɛni, ayen twaliḍ, ayen yessugad-ik akkagi, ur ḥekku ara, فهو من الشيطان. لأن الشيطان, amek i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, ليحزن الذين آمنوا. Cciṭan iḥemmel ad yerr daymen lɛebd yeḥzen, yettawi-as-d, yeɛni, kra n terga, anda ad tent-iwali ssugadent, fa tagi يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ad d-yini لا يصيبنا إلا ما كتبه الله لنا، هو مولانا فعلى الله فليتوكل المؤمنون. Fa, ncallah, yeɛni, ala lḥaǧa yelhan ay yilin, ur ilaq ara ad tugad, yeɛni, weltma-tneɣ Nadiya. Aseqsi nniḍen n gma-tneɣ Muḥsen, yak asmi yella leɛmer 17, 18 n sna, Ccix Burbiya, yella ixeddem d amikanisyan, ixeddem la mécanique, Ccix Burbiya, yenna-k yečča Remḍan, ma iḥseb-it-id akken, waḥed ɛamayen. Yenna-k lameɛna Remḍan mačči ur yečči akk ussan n Remḍan, kra kan, yenna-k ma ḥukm ccreɛ di temsalt? Tura tamsalt am tagi, yeɛni, tegzem di tcerɛit-nneɣ. Ḥaǧa yilin, Remḍan, yiwen ad t-yečč beɛmada, yeɛni bla lɛudr ccerɛi, bla ma yella yehlek, bla ma yella d amsebrid, bla ma yella ssebba, am tmeṭṭut, am kada, wagi yesɛan muqaren leɛdar ccerɛiyya, wagi yesɛa lkeffara. Tagi, yeɛni, waḍḥa. Win yeččen, yeɛni, Remḍan bla, yeɛni, ssebba, yesɛa lkeffara. U lkeffara-yagi, anɛam, aṭas lɛulama, s lxuṣuṣ lɛulama n ssada lmalikiyin tabaɛ nekni, lmadhab lmaliki, qqaren-d, yeɛni, ad isečč, yeɛni, kul ass, yiwen ad isečč, yeɛni, 60 imeɣban. 60 imeɣban, ṣafi wagi ad iwali kul ass, yiwen, yeɛni, wass i yečča, ad yeṭɛem, يطعم 60 مسكينا. Yeɛni, ad ten-yeḥseb akka kul merra, alamma kfan kul ass. Yeɛni, netta yenna-d waḥed 15 n yum, idan 15 n yum, il faut les multiplier par 60, mbeɛd ad d-yaf acḥal n lmasakin, u kul yiwen miskin yezmer ad s-yefk 6000, 7000, 8000, meqbul ar lɛulama, ar imusnawen, yeɛni yiwen imekli, ama d-tiniḍ c'est un casse-croûte akkagi, yezmer ad t-yečč yiwen di, matalan, ɣef lefṭur, يجوز، ويسقط عنه lkeffara-yagi, u ad indem, matalan, netta iban indem, madam, yeɛni, seqsayen-aɣ-d, d nndama i d annect-agi, u yenna-t-id, yenna-d, ttḥussuɣ, u Rebbi subḥanahu qad, الندم توبة. Win ay indemmen, atan Rebbi subḥanahu yeqbel-it, itub fell-as, u ad yernu ad yexdem ayen akka i d-nniɣ n lkeffara-agi, wakken azekka ur yesɛu ara lḥasra yawm lqiyama. Nɛam. Ccix Burbiya, ma yezmer ad isečč imeɣban-agi, acu d, tella temsalt nniḍen yezmer ad tt-yexdem? Tagi, yeɛni, imeɣban-agi tura yezmer ad yuẓam, walakin beddun-d lɛulama الأفضل, yeɛni, bdiɣ-d s الأفضل, ad isečč, yenna-k axaṭer lɛulama-agi imusnawen acu d-nnan, axaṭer lfayda, akkagi taɛum, lfayda أفضل. Akkagi netta yekkes ayen yellan fell-as, ha? Ayen iɛebba aṭas n yiseggasen-agi, tis snat atan ad taweḍ lfayda-ines ar imeɣban-agi. Tura ma yella ur ixeddem ara irkelli, ur yezmir ara, mačči lḥaǧa aṭas, ɛla kulli ḥal, ma d-tkalkuliḍ teffeɣ aṭas, aṭas, yeɛni. Aṭas, 7000, 8000 i yiwen, mačči ḥaǧa. Ma yella ur yezmir ara, mbeɛd dinna ad d-tuɣal, yeɛni lḥaǧa, yeɛni, iweɛren mliḥ, mliḥ fell-as, axaṭer kul ass, شهرين متتابعين, sin igguren ɣef tikkelt, wagi kul ass. Ɣef wannect-agi, yeɛni, nekkni nefka-yas-d, yeɛni, ṛṛay amezwaru, ad nawel, ɛla ma aḍun d winna kan ay yexdem, ncallah. Ncallah, Ccix Burbiya. Aseqsi nniḍen n gma-tneɣ, yenna-k, yexdem lɛamaliya neɣ l'opération, Ccix Burbiya. Yeqqim aggur deg uxxam ur yeffiɣ, ṣalat lǧumuɛa, ur yettruḥ ara ṣalat lǧumuɛa, amek i d-yenna, raṭiɣ lǧumuɛa, akka. Tagi tura, netta yenna-d yella yexdem l'opération, tazwara, ad s-nini ad k-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Iruḥ ara lǧumuɛa ɣef allen-is, ur yebɣi ara, yeɛni, xaṭer ilaq rubbama ad t-yakumpani yiwen, rubbama ulac amek i yezmer ad, yeɛni, yeɛteb, iẓul-itt deg uxxam, ncallah ulac fell-as, ulac fell-as, melmi iwala iman-is yezmer ad iruḥ, ad iruḥ, u lǧumuɛa تسقط في بعض، yeɛni, kra n lmasail ccerɛiyya, anda yella lehlak ad k-imenɛen, tura ma yella lehlak-agi imenɛ-it, xaṭer-nni d allen, rubbama amek i d-nenna, u ilaq ad t-ikumpani yiwen, ilaq ad t-yawi yiwen, ilaq kada, irata-tt kra n lǧumuɛat, ncallah, Rebbi ad s-iɣfer wanect-agi. الله غفور رحيم, wa timsalin-agi daymen Rebbi yettsemmiḥ, ncallah. Parce que mačči s nniya i yerata lǧumuɛa-agi. Efk-d aseqsi wis sin a Ccix Burbiḥ, sɛa ma tfehmeḍ aseqsi wis sin, lqebla deg lǧameɛ, lqebla twehha neɣ terra ɣer lǧiha n zzawya neɣ. Tura, acu ad d-nini? Nekkni neẓra belli daxel n lǧameɛ, lǧameɛ ma yella daxel-is ulac lḥaǧa, yeɛni, k-imenɛen i wakken ad iẓẓal yiwen, ulac amkan ay imenɛen daxel n lǧameɛ. Daxel n lǧameɛ ulac, yeɛni, lḥaǧa i yezmer ad imneɛ yiwen. Ulac, ma yella fehmeɣ. Tura ma yella c'est une situation n lǧameɛ anda i d-yusa irkelli, wagi d lḥaǧa ilaq ad iruḥ yiwen ar dinna, ilaq ad iwali akkagi, mačči s ṛṛadyu n Tizi Uzzu, s agi tessiniḍ i yiwen ayen yellan, tamsalt n am tigi-agi, il faut se déplacer sur les lieux, ilaq d acu n dinna iwalin, ssual-agi ma bɣa ad t-id-iṭreḥ mliḥ s ttafaṣil-ines, ilaq ad t-id-iṭreḥ ar lmudiriya n ccu'un diniya, ad ibeyyen ayen i yebɣa ad d-yini, ama akkagi kan sufella, taẓallit daxel n lǧameɛ, iǧuz fi kulli makan, ar ɣur-s iǧuz, ulac deg-s. Nɛawed ad neṭṭef asiwel aneggaru, Ccix Burbiya, di tedwilt, ulac 26 22 90 41 44. Nura, ṣbaḥ lxir. Allô. Axir a Nura. Ah, je me suis habillée, Ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, Nura. Nura. Anɛam, anɛam, am nesel. Axir fell-awen. Axir, axir. Bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi. Anɛam. Amek ara t-id? Anɛam. Sɛiɣ atmaten, sɛiɣ atmaten d setta-nsen, ur yi-ttaken ara, ur yi-ttaken ara, yeɛni ttnaɣen-iyi. Acu ur m-ttaken ara? Ur yi-ttaken ara lqut. Yeɛni ttnaɣen-iyi. Ttnaɣen-iyi, ismuqul-iyi imuqel. Syin tamuɣli. Ur ddawar anda qqimen, ur yelli wacu. Yeɛni sɛiɣ yemma asmi tehlek, yemma acḥal iseggasen? 5 snin aya iseggasen i temmut yemma, tettett Remḍan, nekk i tt-yessewwayen d nekk. Tura ma yeǧǧuz fell-i neɣ ur yeǧǧuz. Tanemmirt a Nura. Ruḥ di lehna, qqim-d akka yid-neɣ ad nerr lawan-agi ɣef useqsi-im. Ccix Burbiya, tenna-k Nura tesɛa sin yetmaten-is, ur s-ttaken ara, ahat, lqut, tenna-k ttnaɣen-tt, ttwalin-tt neɣ ttxezziren-tt s yir tamuɣli. Tenna-k yemma-s, terḥem Rebbi, tesɛa 5 snin-agi mi temmut, tenna-k 5 snin-agi nettat i yessewwayen i yetmaten-is setten Remḍan. Ad d-nerr wala rubbama ɣef useqsi amezwaru, wis sin ad t-neǧǧ balak. Ncallah, tazwara, nekkni amek i neẓra belli nnafaqa, nnafaqa, yeɛni anwa ikellef Rebbi subḥanahu ad iṣref ɣef twacult. Tamezwarut d ababat. Wagi d netta i d lwaǧeb ad iṣref ɣef uxxam. Ababat ma yella yemmut, anwa ad d-ikker? Ad d-ikker mmi-s ameqqran. Akka i yella. Netta ay iṣerfen ɣef yessetma-s, netta ay iṣerfen ɣef yemma-s. Ad yuɣal d lwajeb fell-as. Akkagi i d-iǧǧa ccṛeɛ n Ṛebbi. Fa qqaren-ak tawacult, la famille, i wacu tella? Tella ma yili ḥwaǧen-k, mačči ma yili ur k-ḥwaǧen ara. Dagi, letma-tneɣ-agi, Nura, tesɛa atmaten-is, Allah ibarek, setta, ad izmiren i wakken ad ṣerfen fell-as. Lmefruḍ nutni ay xedmen fell-as, xaṣatan nettat attan deg uxxam ur txeddem ara. Tura kan tezmer iman-is, tezmer iman-is, txeddem, tesɛa lmeṣruf-ines, wala rubbama ur d-testeqsay ara yakk aseqsi-agi. Madam, yeɛni, txuṣṣ, attan deg uxxam, ilaq ad s-fken au moins ḍaruri, yeqqar-as ḍaruri, ad yečč yiwen, wagi ula d yiwen, ma yella mačči d gma-k, ad s-tefkeḍ. Ncallah, tamsalt-agi, madam mazal ad tettwissen, ad nuɣal, ncallah, ɣur-sen. Ncallah. Tanemmirt dɣa Ccix, bu Rebbi i k-id-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt i d-terriḍ ɣef yiseqsiyen imsefliden. Tanemmirt i wid d-iqqimen yid-neɣ, tadwilt tacerɛit ad d-tuɣal yid-wen lexmis i d-iteddun, dima si 11 alamma d 12 n wass. Tizi FM. 12 n wass, dagi ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu, aɣmis n yisallen s ttfaṣil wis sin sɣur Salem Xelwi. Nawal wid ad slan taṣebḥit n wass-agi di yal tama, azul u ṣbeḥ lxir fell-awen.